yn adran y Merlod Cymreig. Tea time dylor, dy bechnogaeth Miss Ingrid Dilatra o Ffrainc sydd yn ennill y dosbarth yma i ebolesu neu adfarch 2 flwydd oed. Llon gyfarchiadau mawr. Ac yn hael yn y dosbarth hyn, Waxwing Jostle i Nathan Slack, ond ar enillydd Tea Time Delor wrth y march Heniarth Tintagel ac allan o geseg Heniarth Thingamajig.